Khwna 28 tarik, Atharamura cholo. Agi Netaji Subhas khe saka Delhi cholo. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa rok khe Tipra Motha samotani ebong somotani yaphano. Jotono je rajano hamjaknai rok. Atharamura cholo. Ang bo cholo o ahobano ang bo thana tiya tongo. Susikito buddhijibi ba ang kaisa respected honorable society o ya, ang kaisa chukya chaya jatno. Hai phano norok phaikha ba. Obo swngmani kokno ang je mansak ani concept ba ani uansukmungo tongmani ang nokni media ni bisingtwi ani dopharokni bagwi je mansak ang, ang bo khoroksa o hani bwsa Tiprasa wngwi achai phaikha ba. Ani social duty hisabe ani Tiprasa problem, ani problem hinwi ang kha chongwino. Ang bo tini omo hai khe norok bai oro kok sana bagwi ang chaitogwi tongo. Ang bektigoto ani tamo tong tamo kwrwi abono ang sanaiya. Dophani kok sanai kaitho belai khabo khambo chini bisingo chwng thansa wngya hinwi samani abo kok bo thansa wngo. Wngphano chini main issue ang abono 2000 ni yagulo human rights rok kwbangma achuk laio. Human rights organization jesa organization pha khlai kha. Abo just example bagwi sao, human rights no ang bo khai maya, touch khai maya. Chwng jesa phano kaisa chini logically, lawfully, scientifically, statistically chini boro violation wngkha, boro tamo wngkha, abono twi chwng uansukya. Chini khe tamo kisa kaino ticket, election bwchanani, MLA chanani, sir nungjaknani, montri manani, tei omo hai khe development khaina kok mangsa uansugo. Ani uansukma khai abo bo kwbang phelaijak. Ang uansugwi naikha dophani 14 bosoro ang 80 sono dangao ang 5.5 mas jail o tongo aphuru. Aphuru wanjwi rok ano bengai swngo. Jeler biboron liktai sini hwnwi. A bengai jago. Aphuru bujakmani hal hoikot rokno abo tabuk nono sinari phunuk maliya. Ishwar sai mano bebakno. Hai phano ani kaisa kha khamani hinkhe ang nasing tongmani no raja proja jab ekata hoga, hamare mang moksad pura hoga. 1996 o ang o kok samani, jokhon chini je Pradyut jini buma tei bupha borok tongo aphuru ano jokhon Rajbari o tongnani bagwi nokthai rikha, bo nok rikha, tabuk Golap Bagan hinwi tongmani. Garo ang 2.5 bosor borok ano tonikha, freely no. Chama nwngmale kento ani own puisa bai no. Tini buma bo kwthang tongkho, bini thani 500 taka phano namani to tong sungwi naidi. Hai phano ang je puisa no hamjakya baksa baksa sao khoroksa bukhugo ang kaisa comment nukha. Bole puisa no hamjakya patre bo saka. Baksa baksa saka Khumulwng ani scandal no bo saka. Ang aborok swbai sao. Tangwi khe ano Khumulwng tongphuru press nanani bagwi chini thwi thanai borok gwnang Debrata no kwbangma local borok jekha bono risriya. Even thwi thanai tabuk je chini bolongo tongnai chini takhuk dophani bagwi choba khai tongnai Biswa Mohan ani bondhuni bwta. Bo porjonto nwng tumung ang bai mo partnership agreement khai sikai ang tabukno nini birude joto obhijukto mani ang tisai khe mano. Ang tabukno Biswa Mohanno sawi chithi swi torkha kai bo joto control wngthani hwnwi saka. Hwnkhe ang saka rail singya kho, machine se sokpaiya kho, machine se a somoyo Guwahati se sokpaiya kho. A somoyo Tamil ni sokpai mano Pusar company. Hwnkhe amo hai rok. Hwnkhe tini chwng o Tiprasa je jwngjal dara bahik mani obo kunu wanjwi rok dus kwrwi oro. Ang nai naikha oro wanjwi rok dus kwrwi. Samni dus wngkha chini chetona bihin chwng. Chetona bihin ba wngkha wansukmung kwrwi movement khlailaio. Hwnkhe sak bai sak kotor seklaio, ticket maya hwnkhe party kwtal kwtal khlaio. Tai bini kunu uddesho kwrwi, hwnkhe nang nungya dabi daba khlailaio. Amo hai khe dara bahik. Tini chwng nai, jodi sai thangkha kai, gono rajtontro jora bo chwng susason mankha hinwi jodi kebo sai tongkha kai, abo bul. Rajtontro o tinta rajani boi anthani Tripura State Gazette songkolon, 1903 ni simi 1947 jora, 49 jora, aro tin rajani rajsason chalokma jaga tongo. Chini borok oro Rajbari o prasasonni bagwi 99% no Hindu wanjwi. Thuruksa masa kwrwi, chini borok bo 99 mane 1% tongo. Phiya ba sipai sengkrak hwnkhe chini borok no kami kami ni jekha phano forcefully tubui pasta battalion tongo. Tripura Rifle khai abo khai tabuk army hima hai ta. Tei aboni pore tongo Garrison, Bir Bikram Legion, aboni pore tongo wngkha Roksi Bahini, hwnkhe tei abo hai khe pasta battalion tongo, abo boyo tongo. Hwnkhe ang tabuk sanai mankhai, chwng law bihin, without lawless, lawless, logicless, tai statistical, orthat porisongkhan Bangla bai, ba je gonotontro ni asol theory method wngkha kai, kaisa single voters ni bagwi se fail wngwi thango hwnkhe, hwnkhe chini Tiprasa o rok je andolon khai tongmani tamo khai tong hwnkhe chwng abono follow up khlaiya. Tripura ha o Bangla hani phaiwi sobsomoi bason rwlaio, phaikha hinwi saka chwng kwma khan sao. Bwswk phaikha sorkari toitho no naikha na. Naiwi abo hai khe base, document base andolon khainai kwrwi kho. Aboni bagwino chwng dharabahik, mane serially tabuk chwng kusung kusung piri piri mai thako. Bharat bo haman taklai chwng 76 bosor sadhinota andolon khlaikha, onek kisu khlaikha. Hwnkhe chwng tabuk bwswk kirima singsa o chwng tong. Chini khe puila chwng sab saiman. Chini bisingo democracy phaikha mano kento nainai mani tabuk simi ya. Democracy mane ken democracy ya. Sason autocracy ba fascist kaidai. O jemon Germany Hitler ni kaidai mang andolon. Agi Dosrat Deb tam khlaikha. Je bini kok khnaya hwnkhe kwthangwi hako phopha. GMP ni ang abo hor hamya se kubui no sai bo phaio, sai bo thanai, jodin langma tongsak. GMP, Gonomukti Porishod rok Tiprasa sikla rok jebe kwthang hakor phopkha. Kebo jodi no je aphurni aphur communist ya, aphur Jono Sikha Andolon ba je koni. Aboni birudhe khaikha kaisa kwthangwi hakor phobo. Ang aphuru boi pori naikha, a jorao kono Hindu wanjwi masa phano phobjakha man kwrwi, bwtharjakha man kwrwi. Abo sabo lead khlai? Abo lead khainai bo Biren Dotto song hai, Kanu Sen Gupta rok, abo hai kwbangma bumung tongo. Anthani toitho boi tongo. Hingkai main topic abo ya ba. Hingkai tangono reference hai ma phaikha hingkai. Rajtantro hoite gonotontro wngwi chini odhikar no twi chini borokni kunu simung kwrwi, abo wngwi se chwng ta kwlwk tongo. Paite, paite, paiwi chwng tabuk borok jati hinlai mani borok jati wngwi tongkha. Borok hwnkha kai to ekta human standard no chwng borok wngkha. Phiya ba tabuk borok hwnkha khe chwng saimano kothor. Kothor chaka kotor man phano phatar tikhlai rwkha hwnkhe golite, golite, goli tongma hai chwng khala gononangko Bangla hima hai. Chwng almost decreasing society's numbers, everything. Chwngno bahai khe nakha, ha, chini borok abo saida man. Sai mankha khe tang abono twi andolon khairwkya. Ani tini swngmung o jonogonono. Tini Agartala rogo no wngkha gwnang wngkha. Performance zero le kebo kwrwi. Tini Dosrat Deb bo kwthang hako phopha andolon khaikha, Dosrat Deb kintu khomota phaino Tripura o roster point chalu khlaiwi Tiprasa rok kaisa kaisa charta pasta offer mankha, ang simi simi wngna tongmani, ang swngnaimani khoroksa didimoni bai malai samani wngkha o ano sao, ani bo aphuru pasta offer mankha sao. Ang soita offer mankha aphuru. Mo 1985 ni kok sao ang. Ang soita offer, 86, soita offer mankha ang. Bobono khainai, bobono khaiya saimaliya. Sudu kaisa post simi no RK Nagar o 1 year with stipend khlaiwi 575 basic ni jara chakri khainai rok nai naithok ang samung kubui tong. Abo simi no betikrom tai rok khai 430 taka scale basic pay ni chakri mamano anthani soikha. Master ni kainwi kha ADC ni bai agriculture ni, agriculture ADC ni master bai state ni master ni kainwi soikha. Hingke aboni pore agriculture ni mankha, aboni pore Gramin Bank ni mankha, aboni pore ei je posu doctor, amo halai khe thumui rogwi soita offer ang loge mankha. Ang okon tang saitaka aphuru Dosrat Deb song jokhon Bamfront phaikha, Dosrat Deb bo abono rusa chalok khai chini borok je tong kwrwi rokno ribaikha. Aboni bwthaino tini Agartala nok huk wngbaikha, bwsa bwtwi doctor engineer wngbaikha. Tabuk kintu obo hai chini condition boja tong. Hingkhe ang abo kaham samaya, jeta bo sujma khlaikha. Kintu Congress dirgo 1947 simi Bharat Congress chalogo. Chini borokno emon khlaikha, biporit mukhi ni Bangla hima hai. Opposite o twlangwi communist khlai rwui wanjwi rokno lead khlai tongma Birendra Tosong. Hingkhe chini borokno central birodhi andolon khlai rwui chini borokno A somoyo 88% ya 98%, 98% chini borokni je quota bota maya, 2% chini sohor borno tongnai chakri mano Congress amalo. Jara kami tongnai rokni chakri borok sabo tong, koijon tong, chwng lekhai mano Congress amalo. Tak phano record naikha khe sai mano. Backlog chakri ni kok rok chwng salaio, onek kisu salaio. Toitho biktik chini borok kwrwi. Sob somoi no ready made manchana naio. O rega ta samung khaina tongthoklaima hai. Bwrwi chwrai nukhung hukung masa chakri khainai bihik ponto rega samung khlai puisa ajina muchungo. Chwng kha omo temporary uansukmung, permanent uansukmung kwrwi. Political bo bahaino. Political o chwng tamno Assam o nukha Sixth Schedule. A somoyo Tripura Regional Council 63 ni pore 30 ta seat si. A somoyo borok chwng refugee phainai rokno oro Tripura o rajnoiti adhikar manglak. Refugee no chwng rwkhlai manang ain kwrwi bwle international law tongo. Hingkhe Bidhan Sabha seat chwngno 80% mannai dabi khlai kha kai 1972 o purnango rajyo phuru man thangkhamun. Tabo ang sanai maka mosi. Recently chwng Pradyot ji no ang 2 tarik February bini dutala saka, aphuru tabuk MLA Ranjit Debbarma tongo, borom gwnang Sriram Debbarma song tongo, Da Dinesh song tongo, tei kwbangma borok tongo, Sumen Debbarma song tongo, hingkai tei student ni borok bo tongo, prai 20-25 jona borok. Ang aro thangwi bo bai prai ghonta khani kok sana sujuk mankha. Ang saka, Bubagra, ang aphuru bono Bubagra mang hin tongba, Bubagra, o document base chwng social justice movement ma khainai. O document base wngkha khe chwng chini tabuk phano lama tongo. Aino se wansa kirijago, kento nini songkha bai, buddhi gyan ba choba, rang puisa o nwng bongan thangna chukliya. Borokno romdi ta 5 kg pathor, chwng khe ta poultry toktwi si. Bongni somaj bai nwng kaun khainai di. Bongni economics ni je, bongni je per capita, bongni wngkha bai nai di. West Bengal o bo tongo borok, India o tongo, tini wngkha bo tongo, Assam o bo tongo, Manipur bo tongo, Mizoram bo tongo, kahin bhi India mein jahan pe jao, wahan pe aap kahin na kahin milega. Man tongo. Aboni bagwi chwng borok bai tang sotrungnai. Borokni ha bo tongo. Bongni rastro bo tongo, rajyo bo tongo. British Bongo, je Bongo bhumi ni bagwi Bongo Janani, Bongo bhumi nomo nomo hinwi je kobita swi thamani. Tini o Bongo bhumi je ohongkar, obhiman, proud feel khai tongmani, gorbito khai tongmani, gorbo khai tongmani. Tini o jati, Bangali jati, British Bongo, jekon parke British o bagwi kwlangthako Bongo, Bongo no, British rule Bengal no. Ba kwlangkha dui tukra wngkha. Chwng kaisa saimano Purbo Pakistan, Poschim Banga, tei kaisa khe chwng Poschim Bongo tabuk. Abo khe Purbo Bongo. Poschim Bongo, o Poschim Bongo khe Purbo Bongo khe thangkha Purbo Pakistan khe. Hingkhe tini borok to o bo kainwi bakjakma bo ayang nar, Hindi bai khe espar uspar. Bangla khe epar upar. Singna koktwma bwle. Kento Tripura ni territorial areas ba bhukhondo Bangla bai himani kaisa chwng borok bai guri jangwi photafot habwi charidigi borok oro thangnani bagwi phaiwi hapkha bosor por bosor. Habwi 1971 jora borok se songkha porisongkha mangnani khe oro census report ni joto toitho bai twiwi ebong Bharat ni Songbidan ain nai amendment boi poriwi, Songbidan boi poriwi, international law poriwi, joto law no nai naiwi Agreement Act hoite arombo khlai nini joto kisu instrument of accession tai nini merger agreement joto poriwi nai nai mani thumwi rogwi je borok 37 ta ni upor, otho 37 ta Bidhan Sabha net borok no ri rikha 60 ta o. Tar man Tripura become a Bangladeshi who came as refugee in Tripura by the caring of Indian government. They also provided international funds, monetary also, till that now they are enjoying the state administration power also. Hingkhe tabuk o hani bwsarokno siyangmani bagwi borok nainaikha year after years. 71 jora borokno singkha, oroni je bhumi putra rok, othoba bukung bara rokno, othoba o hani bwsarokno study khainaikha borok. Omorok ki protibad khaina rwng. Nainai mani rwngliya, sese meso 1967 o TUJ swnamwi ADC sai, Sixth Schedule sai wnglai thangkha ba Ponchom Toposil sangrok pole swkang. Fifth Schedule bo 244(1). Hingkai Sixth Schedule ka 244(2) article. Hingkai amo hai khe Jotro ang sai tongmano obo jesi lawyer expert phari. Ang to ani thani law boi tong sak sai tini bo ang abono porijak, tini already ang phungo pori paijak. Abono study khai tongo, swi tongo. Memorandum swnam tu. Law provision protective version. Chini bai kwbangma songbidan rikha ST hinwi sano. Kintu ST ni hawa se tini phatarni general category phai omo khe dokholo khe khikpa. Aboni kunu kwrwi baksa baksa mono ang kaisa phunukgwn tini. Baksa baksa tam saka je chwng wngkha wngkha, 1971 jorani swkang phainai abo jotono boido wngkha so. Khajani takhuk bukhukrok. Chini borok abono kaisa belai kheno chini political khaitini chwng siya wngmani bagwi chwng aje paje kwrwino bo tongo sibo, tongono bo kwrwi sibo. Eka aboni bagwi chwng tabuk lengwi ma tongo. 1971 je aro jari khaimani tamo saka chini borok rok khai tam buji tongkha. Aborok chwng tabuk romwi manliya gwja. Hwnkhe aboni bagwino o copy no ang miya bo thep tonmani. Jai hok, ang tei salsa pori khna wano. Aro o matro GL Goel hinwi kaisa bo Joint Secretary bo khlaikha. Bangladesh juddo saka je 23 March order wngkha, 24 tarik pore jora phainai rok, March 1971 ni pore phainai rok borokno nagorik manjak. A kokno thaisa tilai chini borok swkangni phairok khe joto boido wngwi thangkha. Ei, abono. Kintu chini borok da Government of India Act, anthani jotono boi tongo, phaidi, pori phaidi, seminar khlai phaidi. Ang samani chini Pradyut ji simno dophano phiyokna bagwi bini thani khai joto power no tongo saka. Karon bono ta jonogono hamjago. Khe ang Haridhan Debbarma jeswk kubui saphano ano kha naisle jagwi bwthana tokthana mangsi intention. Iko ang ta recently jokhon naikha, ani policy tamo, ang INPT join khaimani ang kaisano sorto tongo. Ano saka phai nwng aro khlai phainai hwnkhe khlai phaidi. Ang saka ekta sorto, jehetu Tipra Motha o abo accepted wngliya ba, hwnkhe ang assembly seat 86%, 1951 ni census mutabek. Tamung hwnkhe ang proof khai rikha, ei je mo hwnkhe support boi. Asol census ang phunukya kho, mo khe sukmal. Oro o swijak tongo Gayatri Bhattacharjee, Women College ni je kaisa aphuru bo professor, bo boi doctorate khai phuru swikha jotono. Boini bumung tamo? Oro joto nukkhna. Ang top second o, Refugee Rehabilitation and Its Impact in Tripura's Economy hinwi Gayatri Bhattacharjee swiman boi anthang tongo. Aro tam saka je 1950 ni census, 51 census jora Tripura o bwswk phaikha, oro joto tongo abo. Hwnkhe aphuru chwng phaikha, hwnkhe Tripura 1951 ni census population bwswk tong, abo bo Census of India tongo. Hwnkhe aboni bagwi chini borokni thani ang tamo boro jaga appeal abedon khaina muchungkha, chwng boi toithono twi poriya. Aboni bagwi chwng tabuk sak bai sak simino hamya chaya khlai, bon dara sisinmo samung dernai. Aboni bisingo eko tabuk ano to hor hamyasano bwtharnani chesta khai tongo. Agi bo duibar tinbar Motha phuru bo khlai tongkha, abo chesta khlai tongo. Hwnkhe NLT phuru bo ang se niji songchanai, ano Khumulwngo tongphuru, amo hai khe dosa rwkha ang roni agent khlai hwnwi ano bwthana bagwi onek phaikha. Je bwthana phainai soyong Sudhir, bono somai hino, bo niji bo salangkha. Even tini teibo tongo, Bolong Koloi hinjak kaisa dealer khai tongnai, bo bo saka ano, chwng nai pistol rwjakkha, tai 1000 rang rohorjago, nono aphuru Dukmali chwng kokna thangmani so. Hwnkhe nwng adino kwrwi. Ama teibo tongo, ang bumung sai mano, to kwnwi sai rwkha, kwnwi khe enough. Teibo tongo. Thangkano dekha matro AK folding tulai phaikha. Ang ano Khumulwng tongo Purbo thanani. Kintu ani God ni thani ang omo hai tapsura khairok tongma bai norok ang tini jonogon bai share khai tongo. Kubui kokno. Jara Khumulwng thang swngnai de. Ang Khumulwng tongma nohuk khai tongmani ma yakar kha. Omo bo yakarna nangnai abo hai, ang abo hai buji tongo. Tamni hwnkhe oroni local ni borok rok nai naikha maximum borok digest khai maya. Khwnai na de ang tabo abo borok ani sotru ya. Ano oro bokhoknai sini tongpha ang case khaiya. Ani Tiprasa ani sotru ya, wansa bo ani sotru ya. Kunu jati ani sotru kwrwi. Ani sotru kha ani siya rwngma, siya rwngya wngma se ani sotru. Ang siya wngwi thokejakmani. Ani kheto o ang mai kaikha, mai borkha, mai tangri ham tongkha. Ang bera rwya wngmani buini musuk phai habwi chai thamani abo sa khasiya, ani khasiya bwle. Ang tongmo bera kaham khe tongkha, oro masa pha hapma ya khe boigo ani kheto mai chai mankhumba. Khwnadi. Oro je bahai khe phaikha hwnkhe kha 1947 o 8124, 1948 o 9554, 1949 o Bharat bai hamani swkang, merger agreement swkang, hwnkhe 10,575. Hwnkhe no jokhon chukti wngkha khwna khe no borok waisa bai no aphuru khe phaikha, 67,151. Ang pore 1950 o phai sophaikha 1,84,000. Hingke ba 51 census jora 2,79,404 jona plus bongni bwsa bwtwi variation khlaikha, khe tei ang abono daiwi no abono barkhe khe chini aphuru 6,39,000 something a somoi Tripura ni census o 6,39,000 something bole 379 da bang tabuk o census ni boi wngya ba mono abono twi sanai maya ba abono dawi chwngno aphuru no loge loge no waisa bai no komiri phunuk rakha. Ka chwng khe bwla tamo khaikha chini khe 3,50,359 tongma se 1941 census o chwng khe bwlano aphuru khe no 2 lokho something thangkha. Tar mane prai onek hajar thwikha tako Tiprasa rok masa baliya. Tini ang tisra kunu leader omo hai sama kha khna kha khnaya. Kintu ang tak saituma kwbang borok bon bokhorok bo habya ulta ano mo kobor sakha ang so. Ang oro toithani boisi sai tongo, toitho boini kok kok sai tongo. Obono boisi sai tongo. Hingke aboni bagwi khajani takhuk bukhukrok. Chwng jeswk phano India ni prosason tini khnainadi 145 koti taklai India ni population koti. Chwng o Tripura khe taklai census motamuti je semani report wngkha bai Aadhaar link khaimani ang record naimani 42 lokho. Hingke 42 lokho bi chwng bwswk 14, hardly 14 lokho. Hingke 14 lokho hingke tabuk tangwi tabuk Narendra Modi phaimani pore tai abo hai khe census khlai di ang thaka abo. Chini borok abo saijaman manya le. 2021 o kun dini census o omo jatigoto khlai riya, agi khai phaio. Chwng 1911, 2011 ni census o chwng sai mano, 31 point mwswng kha, 85% lai khe 32 kasa kasa ni. Kintu tabuk ma mansi kwrwi kha ble. Narendra Modi song BJP RSS sorkar omo hai nai nai mani reservation gwi Brahmon rokni khotingo. Abono no Ambedkar ni birodhi direct saimaya wngwi international law no kirijagwi Syama Prasad Mukherjee Rashtriya Swayamsevak hinwi songchanai kaisa founder member Kolkata ni Syama Prasad Mukherjee. Boni bis kai kwlang thangkha. Boni background norok sisi saimaya ang saimano jotono. Bo Kashmir o thangwi aro ni wngkha rong thangwi andolon khaina thangwi aro Hindu rokni pondit ni bagwi thangwi sese meso jail o chopjagwi sese meso bo ha dusungwi thwikha. Khajani takhuk bukhukrok. Bektigoto ano naisle kisu ya. Ang baire wai obo sai tongo. Pradyut ji hin sai tongmani jela somon khai tongo. Bon tangni Maharaj wngya nang proshno khaikha o sango. Ano Dongor TV saka nwng tangwi bono Maharaj wngya. Ang hai Maharaj nungnai ang hai rajani poribani sohobagita Bangla himani CRR English bai Kokborok bai khe khasuk kha baksa bak uansuk tongmani tei kwrwi. Phiyaba ano salsa o je State Guest House ni bongni no nok aro o kaisa joto dopha hoda buddhijibi hinwi ano ringya koi. Ringnai khai chini Dilip Debbarma. Ano toithoro kagoj rok nini file o twi pheri, proman ni pheri. Amtwi sujuk tongo hinwi sao hwnkha khe ba thangkha. Ano nugwi Pradyut aphuru ongkhordi, ongkhordi, ongkhordi. Ang file nahar sa porjonto si sisir kok sulo khai. Cherai rok abo tamba. Ani file bwskango ang chukma ba file kisa bere kapjak ba ang phataro ano phai chini Dilip no da no sao. Phona ang khe tamo Pradyut no ongkhordi sao. Tamo bagwi saimiya. Thik ase ongkhor ta tongba. Mai chai thani sao. Phataro asuk tong sao. Ang aro tam mai chana bagwi thangba. Hingkhe thangkha. Ang kwbang bung sai mano. Tini social media koro ang tatang khe sato dino jeng kwma ogotona o. Hingkhe sese meso ang thangkha. Aphuru ano WhatsApp twi letter bo rohorjak. A meeting invite khaimani. Hingkhe sese me tamkha. Ang file naina thangkha bole. Phataro saphamba. File naina thaima se. Ongkhordi saka ongkhordi, ongkhordi saka ongkhordi. Abo one time bole. Ekta borok raja hwnkhe bodro tongna nangnai bole, borok kotor bodro tongna nangnai bole. Ang thang ani file naina thango. Ongkhordi saka ongkhordi, ongkhordi saka ongkhordi. Ang aphuru sika saka bo ani bagwi raja ya. Ano aphuru Animesh ongkhor phai nukha. Animesh tabuk leader of opposition. Bo nukha. Abo. Ta leader of opposition kok saka miya Ranjit Debbarma MLA. Bobo rajnoitik Tripura ni twi paka pukriya. Khwnathun bo. Bo saka Tripura o first time bo tabukno Tiprasa rok LOP wngo samani bina bo soiya. 1977 o TUJS o saita mankha. Congress nil. 56ta CPM. Tong anthani boi phai tlang thang bai toitho. Toitho pori oi tang di. Ang no nong sakha lo wansa ya jesuk international sangbadik pai phai di. Ang toitho bukti kok samani. Bo ano phirok da mano. Bo ano phirok da mano toitho bikti kok sai tongmani. Ang to toitho bikti kok sai tong le. Abo ang media ni bising twi tin daro phaikha ang abono sana nai jonogono. Kubui no twi se chwng choba ma khainai. Ebong document thik thik chwng twi setting khlaino chwng dophani thai ma gongnai. Eko tini bo norok bo nuk phaikha ano INPT party kwtal khai khlai hwnwi. Ha? Oro borok jekha phano bo se tabuk dera nai tongo, party kwtal khai tongso. Ang tabuk dera naikha ani system. Ani system hwnkhe tabuk bwskango chwng thangnai sonibar discussion khlailaikha chini executive body o je tongma bai tako. Ka sachung samung ya ble. Mo dophani samung. Motha kotor chwng. Chwng Pradyot no personal chwng His Excellency ba chwng bono His Majesty Bubagrani sonman rwino chwng bono chithi swinai chwng to tabuk constitutional fundamental rights nwng sai tongmani. Chwng aboni bagwi srai srai document base Census of India ni base chwng 86.14% phano chwng abo 14 badwino. Orthat chwng 86% assembly seat chini Tripura hao chini abo wngkhai fundamental rights, not demand. Hingkhe chwng omo hai khaina thang tongo, omo dophani samung joto palkhe khlai phaidi. Hingkhe chwng joto party no chwng tini dophano hamjaknai hinwi direct separate sanai, TSP ba wngkha, tini nini Janajati Morcha no bo chwng sinai, borok bo Tiprasa mle, ha? Hingkhe tabuk o kok phaikha saudi. Janajati Morcha, Congress, BJP jotono, CPM jotono ano bong party o jukto wngna bagwi ang malaigo, ringo. Obo tatal khe borok bo sato nano, ang date dut swi tonbai jotono diary o. Sairao ano, ang chini Tripura ni chief CPM bai malai khe 2-2.5 ghonta kok salai kha bini office o. Aphuru chini borok gwnang ex CM tongo. Borok kok sakha kaino ani borok bwlai pobo. Ang bai kok san tan nani apoti to. Aboro phaidi chini je wngkha Monmohan Debbarma nangkha jani bini o kono Gulagati ni. Ano chini borom gwnang bumung salia khoroksa ani bondhu agini TSF khlai phuruni ani senior hingkai respected borok ano tlang thangkha ano Congress hapna bagwi. Ang Congress hapna bagwi ani kuno apoti kwrwi ang saka. Phiyaba ani je sotso soto sotso soto totho bai ang thangkha khe ang Congress wngwi mano saka. Hingkhe nwng o Tripura ring tongmale abo le usang kok se, main kok se. Olo kok sawando. Hingkhe abo usang kok se. Phiyaba ano le All India ni tatala kubui da himdi, jodi tatala kana Delhi rathar kai phedi, ang swi tlang thangano agreement khai. All India ni Congress ni ST ni Gujarat ni Somji Bai Damor. Tabuk bo kubui da tongkhe kwrwi abono inquiry khankha chini Rajmata Bibhu Devi no swngwi nai di. Bo bai baksa bo MP bo seven consecutive pai 30 bosor ek nagari MP chajak Congress ni kaisa bo kaisa ekdom mainno goino Gujarat ni. Bo ta khai to MP liya o BJP ni bagwi. Hingkhe bo senior advocate Gujarat High Court ni. Bo ano hamjak sugo. Bono ang Tripura twi phekha. Border phunugwi rohorkha. Hotel Marso toni o. Asta bole kom. Ei je Radhanagar gana o Hotel Mars hinwi kaisa di. Kai ang tango kokno ma saka ka sato da jasakhe di. Hingkhe bo aphuru naiya khe border saka fencing yasni bo nokma bahai se thang phai tongmolo abo wngkha bang hata hinwi mwnwi khe bo. Hingkhe bo sakhe ano, "हमने बाजूबंद जी को कहा था। उसी टाइम में हमने बाजूबंद को कहा था, हमने सुना त्रिपुरा में बांग्लादेशी बढ़ गया, बांग्लादेशी अभी संख्या बढ़ा के, बढ़ के अभी त्रिपुरा में शासन चला रहा है, इसे गणतंत्र नहीं हो सकता है, क्योंकि नागरिकता कानून तो जानकारी होना चाहिए।" समझे? बाजूबंद छापुन। "अरे दामोर जी, हम सब ठीक ठाक है, इंडिया में सबसे ट्राइबल डेवलप है त्रिपुरा में," छापुन aphuru. Bas, first class kok. Aboni pore Bibhu Devi jokha MP phuru bo tongo MP. Aphuru bo sakhe bo, "Madam," bo Maharani so, bo Maharani so. "महारानी, मैं सुन रहा हूँ त्रिपुरा में कोई बांग्लादेशी आ गया, बहुत संख्या बढ़ गया, अभी संख्या देखा के कोई कानून में कार्रवाई नहीं हुआ, हम तो वकील है ना," bo sakha phun. Nwng abo toitho biktik twi nongni to somosya sari ma se. "ये कोई बात नहीं है," saphun. "हमारे त्रिपुरा में, हाँ, जाति जनजाति सब मिलके अच्छे से रह रहे हैं," saphun. Tong tongo. Paikha ble, abo ani kok da, Sanjib Barda dong thiyok ble. Hwnkhe Maharani Bibhu Devi le Rajmala tabuk tongnai, bole kono parliament o sasakha refugee phai meeting khani sasakha sama kwrwi. Maharaja Kirit Bikram, boyano hwno ta Rajbari naisle, ang naisliya ble. Tini phano personal telephone khaitongla. Horiten phaidi je wngkha ang gotona phaidi, movement o aswk phaidi ang tini aswk oyo. Kento aro kaisa proshno tongnai, tamo nini naharmung? O movement tini sujra ang kuno sor uttor se maya kho. Ase baksa baksa ano phai humkiri tongkha ano. O movement ongkhorya kamano chwng tribal ya nai, Tiprasa ya nai. Tamo issue? Tabuk je hunger strike khaina tongmani Tiprasa rok omono last fight nai tongkha. Usang Roman script ro indefinite period English bai, Kokborok bai khai je maya sak mani 24 ghonta pungliya, ongkhorwi thanglaikha, pailai thangkha, Sushanta Chowdhury kaisa news media simi ang nukha, je agi tongma obo haino tongnai. Kuno written kwrwi, aswk phano chini borok influence wnglaijak kha, mankha, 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 baji saji koto kisu wnglaikha, Roman script mankha to, borok mankha takhuk, manya khu. Atul Debbarma je ko swi rikha, Bhasha Commission ni chairman swnamjak kha Tiprasa ni bagwi, language development hwnwi. Bo chithi swimani copy norok koijon tikhlai nakha, ang tikhlai nakha. Ang tikhlai nakha, tikhlai namani ang tei salsa abo twibo ang sangbadik alada khlaina tongo. Copy pori khna rw bichithi no. Hwnkhe ang le document thumnai borok ang thumwi ma tongo. Abo ani Kokborok no bo ang Harijan Debbarma no affidavit already khlaikha, ang abono gazette notification publication khlaiwi Kokborok bai thumnai hinwi nana tongo. Kagoj to thumwi tongo ang tabuk. Hwnkhe khajani takhuk bukhukrok. Tabuk chwng ain no khai nas nangliya phun. Manual power. Tabuk chini je kaisa leader kaham khai, bo somoyo bwtwi khe istemal khaiya nang. Puila swkang chwng treaty naina naikha, treaty naikha wngliya. Movement tabuk chwng nukha je issue sob somoi khwnao. Baksa baksa Tipra Motha leader ani bondhu rok to ami sasai man, ano methebo. Dara mudi simle khe tamo, ayang central government rok sarkar Tripura government ni 10 khe sajaya ba, hingkhe norok aro thangwi demonstration khlai salsa bondh tondh khe phunukgra di, hingkhe abo khlai khe dai mana in sasaru. Hingkhe ang abo hai khe Kamalpur phone jekhabo sahor tano. Hingkhe ang khe saka o do kokroi. Tomung chini Pradyot Kishore aswk rajani royal siyani bo phaiwi bwchawi andolon khe successful wngkha. Ang Hariden Debbarma tei tongthoknai ble. Chini problem solve. Chwng aphuru tei kaham khaina bwla ang saka bwla, jodi no solve thangkha tan tan aro ta protibondhokota ang aro kok kotor kotor sao aro ang aro media rok bo ang malai sana nangba. Kunu dorkar kwrwi. Hingkhe aboni bagwino ang sanai makhe mosi. Bujiya suijawi chwng himlaimani abono. Tabuk je khwna 28 tarik 18 mora cholo. Agi Netaji Subhas khe saka Delhi cholo. Hingkhe tabuk chini Tiprasa rok khe Tipra Motha samotan ebong somotan yaphano. Jotono je rajano hamjaknai rok. 18 mora cholo. Ang bo cholo o ahobano ang bo thana tiyar tongo. Ang kwrwiya. Phiyaba tamni bagwi 18 mora cholo. Muya phailainai da. Nara thangwi moncho tanglaimani mwsalainai rwchapna na orchestra hai Delhi o thang khlailaimai, khlailainai da. Ang abo se tabuk confuse wngwi tongo. Hingkhe tabuk bo issue constitutional solution mane constitutional solution to Bharatni Songbidan tabuk sudra 448 ta article songjojon wngkha. 448 ta article songjojon wngkha, tai acts and rules khe 1300-1400 tongo. Hingkhe bo Songbidanni rules bai chwng tabuk aro o thangwi Delhi cholo hwnma 18 mura cholo, hatai kotor cholo, thanglai andolon khaina takhurok bukhurok. Ang abono buji maya swngma se, ang se dophani sitrang thangjak sugo. Ang khaino swrai swrai khlai di. Bo issue. Ang sabo Tripura o tai jotoni leader slai, jotoni slai leader jotino kaham khlai kang kai Pradyot ji ni through teno wngwi mano sabo. Boni tabuk je hima bai le khisa je chini bo wansukmung tongo, bo chwng bo bini boyos bo kwbang dukhu bo mankha. Tai swngcharni jogoto bo chwng guri naikha, India ni kwbangma state o guri naikha, leader kotor kotor malai naikha, Supreme Court ni lawyer kotor kotor salai naikha. Bini tabuk je tongmung bai le, abo bai le athukri, age athukri hinjago, chwng kharu phai jilik jilik chwng bo wansa wansa khai nila rwngthak ma hai tongmung chamung bai le chwng o dophani problem solve wngya. Ang bono from the beginning thang sarikha, 2 tarik swinardi, jara jan naisle tongnai rok. 2 tarik February 2021 o. A dino bono ang saikha document rikha. Bubagra social justice movement khai rwnai. Social justice mane aro kono wansa birodhi sadda kwrwi. Bharatni Songbidan boro tong 38 article. Boro tong preamble. Preamble tam sa tong to protect Socio protect and justice, socio economics political right no satung. Socio economics and political rights khe tamo political right tamo Tripura ni sini Bidhan Sabha seat. Bos bo bono twi khainani norok tei interest ang thang khna phek. 1951 son hoite 71 son jona okhai, emonki 78% no growth phunukha. Jokhon borokni purnango rajyo wngkha, wanjwi rok Bidhan Sabha nabaikha, hwnkhe Bamfront bo phaikha. Aboni pore 81, 91, 2001, 2001 census pore di 31, 29 ma tonglaikha. Tei ma barina nangliya ble. Amtwi khe nari, bwtwi khe chwngno thoke thwngwi tongdikha. Hwnkhe o 51 khe borok khe tamo growth. Bai khe growth wngkha fresh refugee influx. Ei je mo tamo khlaikha, mo tamo boi, oro tamo swijak, waire wai Tiprasa wng swngo. Mo tamo swijak, oro se tongo refugee rehabilitation, Tripura o kha refugee rehabilitation colony wngkha. Hwnkhe aboni bisingo phano norok tabuk ang sai tongmano sajak, hwnkhe bwtharna muchungkha phaidi, bwthar phaidi. Tamo tongkhe bo ang to, ang thwinani kiri rong kai twisaya, ang nono kis kiriya, nono ha samjago. Ang omo joto sotru hwnkhe sa thangkhe bo borok sotru bla, jemo o phainai rong se bla. Hwnkhe ang bomo sotru buya. Tamo hwnkhe borok ha kwrwi buya, rajyo kwrwi buya. Ha bo tongo, rajyo bo tongo. Biswakobi Amartya Sen, biswo joyi orthonoitik bid Amartya Sen ni bongsodor, Rabindranath Thakur ni bongsodor, apore Susmita Sen ni bongsodor, koto les lekha baya, tini Jagadish Chandra, Acharya Jagadish Chandra bongsodor, tini borok bai relation, relative bwtwi tong, aboni itihas ang sana thangya. Hingkhe tini aboni bagwino o je 18 monani ahobano ang bektigoto muchung tong phano ang aro kaphigwi maya hwnmale ang srai srai ideology kwrwi. Tini wansa rok borok no chwngno sao chakla rosana bani se chwng phaio samani oro notification kaisa pori khna rwno. 13 tarik October 1950 o Ranjit Kumar Roy, Chief Political Dewan tam sikaro. In accordance with the agreement executed between His Highness the Maharaja Manikya Bahadur of Tripura and Government of India and the Ministry of State, the Chakla Rosnaba Estate situated in the districts of Sylhet, Tripura, Noakhali in Eastern Pakistan will become the absolute private property of His Highness the Maharaja of Tripura with effect from 15 October 1950. 15 October ni simi tamo abo bini bektigoto sompoti se. Abo totally sabni sabni absolute East Pakistan bukhondo se. Ang bai khajang takhuk borok. Ang koina muchungo. Norong bisingo tamni bagwi chwng tabuk INPT o ang join khlaikha, abono bui baksa baksa abono twi ano khub bitorko khlaio. Ang INPT o join khaima khe obono party hinwi ang tei khlaina naiya, kintu INPT nwng gosio, obo hai khe gosio. Hwnkhe ek number issue gosi gosio. Hwnkhe aboni bagwino tabuk oboni policy tam tuk tukha, chwng bwskango je mansak chwng Agartala o kaisa hall nawi next meeting o chwng achuknai, next CWC meeting nai chwng aphuru khai date type khlaiwi chwng chithi sarwnai joto Tipra Motha Bubagrano personal chwng rohornai, aboni pore Tipra Motha ni president tei general secretary rohornai kangnwi kangnwi chwng khlainai protected relation. Tei aphuru nini social media, joto media, electronic media, tei joto kisu tongmani chini borok rokni problem le chini problem tei chwng achugwi salaigrani joto dopha horani 19 dopha, 21 dopha, joto haro dophani chwng head no bo chithi swinai. Omo hai khe chwng aphuru je chwng aro srai srai sanai chwng mohai mwtwi khe je chwng tabuk issue khlaima khe Bharat ni Songbidan bai mwswk mwswk article o kwrwngjak tei mwtwi mwtwi chwng already chini document ready. Tabuk chwng norok ni thanaio obo movement dophani samung pal samung khaina nangnai. Hingkhe aboni bisingo tei nwng saka Motha rok phano chwng omono joto yachak laikha, gosi laikha. Khlaina hingkhe bas paikha. Ang Haridan Debbarma aro thangwi ano general secretary, ano president ang no sai tongna kwrwi ang aswk tongnai. Ang tongthok tongya ble. Hingkhe phiyaba tabuk nainai mani chini Motha ni hingkhe Greater Tipraland sara, without Greater Tipraland there is no compromise hin sama ba. Tamni bagwi constitutional sa tabuk je aswkno thama bo tamo issue kiya sai rwkha hingkhe. Tini pha saklai rwkha hingkhe chini Pradyut ji. I shall be more happy if Pradyut ji declare the issue and issue or demand for the hunger strike related. But I am confused. Tiprasa rok ang koina muchungo. Omo hai bo tangthung Hitler ni decision hai dang thangno. Hitler tini German no world o famous khe thangwi Hitler aphuru German rokno dongso khe kwlangma hai da. Sese mosong thanai. Otirokto aggressive tei emotional bai dophani political wngwi maya. Tabuk baksa baksa karno naislejago, joljago. Omo raja ni birodhi sa, birodhi ya. Raja bo tini chesta khlaimani bono belai hambai. Bono tini ang Pradyut ji no ang sonman khaio, bono chini bongso itihas ni kaisa laibuma. Bono chwng preserve khaina nango. Bono ma hai khe hunger strike khaina ang muchung muchungya. Bo sas komani tongkha se pai ble. Hunger strike choba no bono last choba hinwi miya khoroksa MLA saka. Bo tangsa mo choba no last choba mane bo, mane gonotontro khai so. Gonotontro ni ortho tamo, choba ni ortho tamo ba? Choba o odhikar ni bagwi onek kisu mango. Chwng nukha agi Russia, Soviet Union, Lenin song, Stalin song, nini ko choba ma khaima rok chwng nugo. Choba omo ses ya. Thang tongna bagwi jekunu kisimni choba no khai tongo. Democracy hwnkhe no ama hai khe subdue khai khenai, rule khai khenai, segwi khenai, chengra khlainai abo tongwi maya bwle. Hwnkhe abo hai evil, irritate decision abo rokno administration no dongso khaina bagwi jekunu somoi jekunu choba khaina bagwi tiyar tong ma tongnai. Ang koijao ta o media bisingtwi ulo rok tei kwbang kok salai norok bai. Tabuk omo hai heat of the movement. Ang buji maliya je jagao 10-12 din swkang Dongo TV ni anchor bai, editor tei anchor bai, tei khoroksa MLA chini Ranjit Babu, Ranjit Debbarma, je rwkhlai, agi rwkhlai, tabuk rwkhlai hinwi sanaisa. Bo aphuru mwnwi suru, mwnwi suru khe sable, tabuk le wak tok pun kotor kotor. Norok tiyar khai tongso mankha. Hin sama ba sese meso khai tangwi sikok hai khe tep, tekhe phailaiwi buphuru phaikha, buphuru phaiya. Olo khe amtwi khai tabuk khe hotat koriya tabuk hatai kotoro. Ang saimaya tini porjonto ano khoroksa Tipra Motha leader ang phone khai sao. Tamni sa, omo khaina naima khai Tripura government ni state ni BJP sarkar rok tabuk wanjwi rok gosiya, Manik Saha, Doctor Manik Saha gosiya borok. Hwnkhe central khe chwngno rina muchungya tongo. Hwnkhe aboni bagwi thangna Tripura o omo hai khe movement khlai khe manai hinwi amtwi si hinwi ano sahoro. Hwnkhe ang saka takhuk nini abo to nini uansukma da na bwtwi samani abo chini mothani hoite no kaisa khna wngso. Hwnkhe ang saka na abo hai to ain songwi tang maya. Hwnkhe to jodi no central government to Tripura government kina kun kok roi. Central government tin TNB accord o kono swngwi da, Rajya Sarkar no swngwi da tongba, chwng tinta rangkha Rajiv Gandhi sarkar tinta ham de dega, bas paikha bwle decision, decision no. Ha? Sixth Schedule phuru rokto bonna khlainai hinwi tini wngkha songrok, Ashok Bhattacharya songrok sai tongmani, bono president sabhapati tongma se thwi kochoknai tophon ADC ri antama se rokto debo hinai tongma se Ganga jol ko Hydra twi punglainai hinwi tongma se these meso Indira Gandhi saisika na, आपका बाद में नहीं चलेगा, आप तो जब ज़्यादा बात करना से साइड जगह aphuru ang khnamani. Nwng kok kwbang ta sadi so. Nono Bangla ha paisa song khai tongmani, yakaini sai khe ba thor na kaisa no. ADC हम देगा ज़रूर. Paikha bwle, hwnkhe abono tabuk chwng bai chwng amo khe make up ta khlai di, khaja takhuk bukhurok. Ishwar ka sotto, Satyamev Jayate, Mahatma Gandhi tabuk saka Satyamev Jayate, sotto kwrwi wngkha khe, nwng jeswk phano khlai di, chwng sak bai sak simi se derai man rok bwle, bo thansa ni kok saka sai manya, gonotontro o nukha chini kisu kok samani, bidyut, chini bidyut no nukha, chini bidyut bo, bobo kaisa politicians no, bobo Tipra Motha 1500 lig lagai khaisi tongmani, phiya ba sese mese yang MDC rijak hwnkhe loge loge teisa phai paikha. Hwnkhe bobo jora jora khe waisa baino, bolong borok rok homo khe wngnai samung nai humki tumki rijago. Hwnkhe tabuk khe bo teisa neutral khe sai tongjak kha saimanya. ADC ni tei bisi bosor kwrwi kha ba bo. Amtwi jangwi sai tongkha. Takha kusu Motha no bo kaham. Dopha ni bo eko BJP chini BJP sorkar khai tongo. Borok lacking tongkho sao. Bini a kaisa tini tok ang nai naikha. Tiprasa ni borok lacking tong bo tak saimanya khe bo tam Tiprasa wng asai bo leader khai tongkha ba. Ang abo sabla chini borok gwnang Rampada songna news media bisingtwi tabuk chini Reboti babu songna ang sai tongo tini Bikas da, bo takhuk song swng tongo. Bokno ang dishonor khai maya. Je Tiprasa tini kutung kutungo chini montri tribal welfare bo sajak kanang phayung bo. Tami saka Tiprasa rok gwnang wng muchung khai phaibai sini hinwi ringkha. Hwnkhe tabuk le gwnang da wng tongkha, bwswk bo man tongkha. Ang nainai baba loan porjonto se ST ni scholarship rok porjonto se rilai manya wnglai tonglai bwle. Abo sai manliya bwtwi yapni tongkha. Hwnkhe tini je ADC chalogwi tongmani sason, aro bo buji manliya, tamungwi beton rok se jora jora ri maya wnglai thangkha. Yang je neta tata rok khai saisa bo kaham bai kha, kuphung bai kha, malkhung kotor kotor khlai bai kha, jaga jomi khlai bai kha, onek kisu khlai lai tongkha, building silding construct tongkha. Abo khaima bagwi ang hingsa wngya. Ang swngma khai tamungwi abo hai khe wngkok tongkha. Hwnkhe tabuk bo somoyo sobodan. Tini je swngjakmani abono. O Tiprasa ni bahai khe somodan. Ang se o Tiprasa somodan ekmatro orono walai suklai kaklai bulai sukli soklok kwrwi wngna hwnkhe chini ha chini sason ma phainai. A jagao chwng development kok sayawi je tongma baino chwng songram, sokto songram khe ma khainai. Hingkhe tabuk je hatai kotor himdi samani borok oro jodi saka chwng omo hai Bharatni Songbidan boi twi no chwng Songbidan chini bai khela korkha amendment boi twi bo sangbadik anoro phaitung le jeswk kwrwng phano. Hingkhe tini chwng nugo, sak bai sak simi no humki lainai. Ang bagwi no ang le srai srai sao abono. Ang kirimang, kirimang sabono kirisinai. Sabono kirisinai, sabai samung tangsinai. TNV party gonotontro khlai phuru ekdom sara Tripura feel khlai kha, tini Bijoy Rangkhol khnaton. Tini chini borok mwnang Kripa Sadhan song khnaton. Tini khnaton Ananta Debbarma EM songrok. Sara Tripura ang guri kha, feel khlai kha, bason ri kha. Aphuru borok kwbang kha. Amo pore Congress alliance ni thaphuru chang kutul thang kha aphuru kai. Aphuru no thang sei o Rajbari Bibu Devi, ta Rajmata bai kwrwngo aphuru bo MP bila. Bon tlang ano introduction khainai kai Sukendra Professor, Tripura University ni head of the department history ni tai hingkai Mebar Kumar Jamatia, ex minister, borom gwnang takhuk, borok kwnwi sana puila swkang Bibu Devi porichoi khaio. Ang niji kunu porichoi wngwi thangmaya. Hingkhe amo hai khe tini borok kwrwngkha. Anyway, khajung takhuk bukhurok, khwnani je program bo, tini ang koyo srai srai khe rithun, srai srai rikha hingkai. Chwng hai borok ba Tripura swkang thangbo kok sana bo sujuk maya bo agino sai paijak chini Pradyut ji. Hoiton no Tripura khai ani organization bai kok sari maya hingkhe ang borok thangnai ba. Ang naharwi ma tongnai ta. Tang khainai ba. Tai ang hai borok basura ni sra tongma phano ang probo aswk tongmaya male ang dopha ni bagwi ang bo siyalok. Jisu phano mai mwsai gola o sai kuplung khai thuthui kai thui tongthun. Phiya ba jong bong dol hulok phurkha hulok ma hai ang bo hulok no to muchung phaio. Kento bai khe hulok sinai ba chwng. Hulokna si jaga maliya hingkhe ba. Totra bukhuk khai toni kai chwng swino ang swino khaini kage swi. Belai swngo hwnwi bukhuk khai toni mani. U ma pungya khe ba ma tong, ka bahai khe ba ma tong sinai ta. Gaboni bagwino je flag kwrwi, omo kwrwi samani, jesa kwrwi samani bino kaham, thansani bagwi kaham saham, kaham no. Wngkha tini BJP khainai rok, birodhi khainai rok, chini bukhuk Patal Kanya song comment khlaikha. Hingkhe ta Reboti song comment khlaikha, borok to rajniti khainai rok ba, rajniti comment to ma khainai no, negative positive. Abaino je Patal Kanya khe Tripura tongmaliya, bono ang samano nukha. Bono bokhorok nai, sui kwrwngna bono phola nango, tola nango. Patal Kanya no ba 16 tarik December o je Khumulwng gotna nangphuru no Samajbad pono khlai kha bwle, khe Samajbad wngkha khe bo BJP thangkha ta. Patal Kanya aphuru Samajbad khlai kha ta, norok news media rok tongnai rok swng ni, tamo norok bo tong semiya. TSF rok tai UTF rok tam tam rok Patal Kanya 6 bosorni bagwi samaj boycott khlai kha khu. Hingkhe bo samaj ma tongliya hingkhe bo tabuk ma thangkha ta general jaga o. Hingkhe Patal Kanya tam bujo takhuro bukhuro ang Patal Kanya pokhe samaya joto logic bai se sao. Hingkhe Patal Kanya bo TPF khai tongphuru to raja bai se bisi kwthalaijak le. Hingkhe tangwi borok gothoklaiya. Abo to wngwi mano. Bihik bwsai ba ang porjonto ani bihik bwsa ma thangjak bo kaglai ma thangya de ba kutwi. Kaglai ang taklai ma songsar ma khaya de ba. Ang tamo khok sai tongna ba. Kubui kokno sakai se nai bela solo samo da lama bele. Ma kaglai kha ta bini noitik bani noitik gotholiya. Hingkhe Patal Kanya noitik bai wngkha ni gotholiya. O dino jodi uno o recording twi kha kha Pradyut ji case khlai kha bo yokya High Court o. O je Khumulwng gotna nangphuru. O je nok rok bokhor tong khai protocol. Tamni hingkhe bo o dino meeting o aro thangwi bono khobor ya bo thangkha. Gotna khlai thama kaham no. Thangwi bo gari saka ani gana se kaui sao. Gari bokhok jamani 4.5 lokho taka rang ang rinai. Gosona khai rikha bo aphuru. Hingkhe tini no oro Motha, ani Motha ni mengkorok warriors, tai nokoro tini TPF ni jotono ang koyo, dongni bubagra koyo, amo tini ni je chapter gotna wngkha tini close ni bo sai ka phaikha bwle. Close mal tai ni taisa open wngkha ba. Kubui nar dire kisa. Hingkhe nwng jodi no saka abo bubagra khai riya saka kaiba. Nwngkha nini aro command high command kwrwi ta discipline kwrwi ta. Hingkhe abo hai usringkhola baile dopha yogwi maya. Jekunu jati, jekunu army, jekunu force, jekunu school, jekunu institution jodi discipline kwrwi kha hingkhe abo kunu no develop wngwi maya. Ang bai khajang takhuk bukhurok. Chwng sak bai sak ta naisle lai sidi phaidi. Let us come together. Ang INPT join khaimani abo party kwtal khana ta uansuk di. Ang khai tabuk jehetu ang aro direct aro tongwi maliya ba. Tabuk INPT jokhon sajak abo khaka ba. Chwng je document base 86% mane 60 ta ni bising 52 se assembly seat twiwi chwng claim khaina thangthu. Abo demand ya. We are going to claim. Abo kha legal word. Mo ani manwi. Rokni sakha ta mo ani boi. Ang claim khaikha ta. Mo ani nation ni kok. Abo bagwi ang claim khaina thang tongo. Chwng o chwng party claim khai tongo, party siddhanto ma tongnai. Abo saya saya khoma khlai jadi. Jotono hambai.